Sarawi. Oh, io, io. Ih me kaimwisekala pwihn pwulopwul kan koaros oh I men weliandi officers koaros, wia arail kaping kalahngan ong koarusie me pil wie mihmihte wiawi. Sapwellimatail wasahn kaweido kaweidkin kitail me kitail sohte kak wia mehkot ma Kauno sohte pahn iang kitail, de kitail sohte pahn patohwan Kauno. I kamehlele me kahrepen atail pil kaimwisekala pwehki kitail koaros wie doadoahngkihte dahme Kauno ketin kupwurki kitail en wiewia. Mie soun pakair kei me konehng en sansal ansou kiset, oh I pahn mweidohng irail weliepatail ko, irail en pakairki oh nakaia kaimwisekala. Kalahngan, I kamehlele me kumwail sohte itarki youth rally rahnwet. Okay. I pahn patohwan weliandi kiht kan koaros me kin papah sapwellimatail ohpis en pwihn pwulopwul en Pohnpei rahnwet. Oh pakairkihong kumwail me nan Tisempe 15, mie sapwellimatail youth talent day ieu pahn wia. Eri, ih activity me pil patohwan sapwellimatail youth rally kan. Met me pahn wehwehki me Tisempe 15, talent day, de siain kou, de soahng kan. Iei kahrepen, mwein mie me pwonopwonki dahme irail officer kan sohte usuhski rahnwet. Pwe kumwail mwahngih, irail officer kan irail usuhsda nan pahr nekirohr nan September, nan Tisempe 15 re pahn doudi. A uhd ehu pwihn kapw pahn doudi nan January kohla lel nan Tisempe pil doudi. Kitail pahn tangatangki soangen pesin pahr pwuweno, pahr koaros, pahr koaros wiawi. Kahrehda, a ma kitail uhd lusdalahng pahr puwaluh pwe kitail en ekis kamwakid me pwulopwul, ekis weksang me kitail wia ko. Mie mwomwohdiso me I patohwan tuhwong me I patohwan, me pahn rally, sapwungahkla wia soahng tohto rahn pahr koaros, pahr koaros. A kalahngan en kumwail kan me patopatohng oh kapwaiada sapwellimatail youth rally. Oh I pil patohwan pakairkihong kumwail keieu me activity pil pahn tepdahr mwein dirala sang met ko. Chairman en youth nan summit pil iangehr sapwellimatail activity kan me sansal, iei wahn ko. Oh kitail pahn kamehlele me soahng tohto wiawi. Kumwail kapakap, kitail miniminpene, oh sapwellimatail doadoahk en youth en kak mwahusang met. Oh kitail koaros mwahngih me youth tohto iangala palien lamalam tohto. Pwehki mehkot me kaperen, eh? Mwomwen atail pahn pil katangan pwulopwul rahn pwukat, I kamehlele me kiht kan koaros me apwapwalih youth anahne pil wekid. Kitail anahne wekilahng nan, kolahng nan ehu soangen system me kitail koaros me mwahngih me kitail me pwulopwul kan. Ni ansou me kitail kohdo sarawi, kitail anahne wia mehkot me kaperen. Kahrehda I men patohwan weliandi kumwail koaros pwe kitail ehu nan sounpwong en Tisempe, sounpwong kaperen me Sises Krismas kihla pein ih. A kitail pahn pil kopwuno kitail rapahki dahme pahn mwahu, ma siain kou de soangosoangen wiepe kan pahn kaperen. Kahrehda ehu tehnpas kan kitail miniminpene ia mie ko. 21 July. Nan sounpwong en July 21, mie wie kupwur ieu me pidada summit, oh irail youth kan koaros, luhkohng president en youth en Pohnpei ko. Me men men patohwan arail pwarodo pwe kitail en kak rong koasoandi dahme pahn wiawi. Kalahngan. Kalahngan en weliepatail ong nan pwihn en apwapwalih. Dahme mwahnakapwo songosong en kaweidkin kitail pwulopwul me mie program ieu, wie kupwur ieu kin wiewiawi oh mie weliepatail kei me iang patohng nan summit me wiewiawi. Dahme se songosong en ehukihong pwihn en apwapwalih, ren kak kamanahiong kitail mwomwohdiso kan pwehn miehla atail activity me tohto. Kaidehn te youth rally nan ehu pak ehu, nan ehu pahr. Ahpw en kak pil mie atail ansou tuhpene, mwadangpene, de soahng kan me kitail kak wia, kitail kak treat soahng kei, soahng kei me se songosong en kapitolong pwe ma pwihn en apwapwalih pahn sapwungala pil Atail mwomwohdiso ko pahn pil pwungki a pahn wiawi. A ma re sohte pahn pwungki a sohte pahn wiawi. Se men koapoasoia kumwail te ma pahn lel rehmwail, a kumwail en kak sapengala me mwahu, kumwail dehr pwurodo, e pahn sang akan, e pahn kaperen. Dahme I men komourkin kitail rahnwet, kitail koaros sangehr nin tapio leledo ansou kiset, kitail koaros kaskasalehda koul tangen mwekid kan me pahn kaperenda kupwuren Kauno. I men komourkin kitail koaros me lelehr ansou me kitail me pwulopwul kan pahn sewese atail mwomwohdiso. Kitail pahn sewese atail mwomwohdiso, kitail dehr kauwehla mwahl lapalapen rahnwet, kitail en wie kokoul, wie pereperen, kitail pedoiwei men a kitail peidla nan ehu ahl tohto. I men kaweidki kitail, kitail en tepdahr nantihong iang patohng irail me mahkan nan atail mwomwohdiso ko. Ehu rahn lakapw pali irail pahn sipalla, kitail en kak uhd apwalih atail mwomwohdiso ko me pahn kaperen duwehte dahme irail wiewia kohdo. I men komourkin kitail koaros rahnwet, mwohn atail pahn kohda patohda nan Kaudiahl irelaud 3, iretikitik 20, ong kitail me pwulopwul kan, e mahsanih wasao kitail en rong, pwe Kauno wie letelek ni atail wai. Eri e lelehr ansou me kitail pahn pilada dahme kitail pahn doadoahngki. Emenemen kitail sohte doakoila ipwidi en pwihn sampah, ahpw emenemen kitail ipwidi pwe mie kahrepe. Ihte kitail me saik men pwukada kahrepen me kitail ipwidi. I men peki kitail en pwurowei kitail koaros, oh nantihong kitail en iang patohng irail pahpa nohno kan ansou mwahu ansou wet pwe irail en mour, kitail de duwehte ekei wasa me irail sousoukautio lel ansou ieu me re pilahnehda apwalih mwomwohdiso, solahr kak apwalih pwe irail me mahko solahr. Eri I men pekihda rehtail, kitail ehupene, kitail sewese irail pahpa nohno kan, arail apwal, arail kaweid kitail en dehr olamwahl, a kitail koaros en kak miniminpene oh apwalih mwomwohdiso en rohs pwehn kak kaperen, oh irail mwomwohdiso me kokouda kan, irail en dehr apiasang me itail souleng kan de riatail me pwulopwul kan. A ih met me I men wilianihki kiht office kan, oh lastly I men wia tungoal sakaradahn pekimahk ong kupwuren wahnpoaron koaros, senior koaros, me iang patohng kapokon en rahnwet, ma mie wasa kan me mwekid de patoh me pwihn pwulopwul wiahda me sapeik irail, a kumwail ketin kupwurehla oh padahkihong kiht office kan pwe sen kak padahkihong irail, pwe sen kak apwapwalih sapwellimatail mwomwohdiso nin duwen sapwellimamwail apwal me kumwail tapiadahr aio kohdo lel rahnwet. A ih met I men kansensuwedihla koarusie, oh kalahngan en kupwur koarusie, kaselehlie maing. Kumwail ketin kupwure ie. Men kapikada ma kitail kapakap, men patohwan. Ahpw mwowe I men patehngete dahme sansal sang rehn Kauno kan, pwe pil iang pek sawas rehmwail. Samat pahn patohwan nan sapwellimamwail mwomwohdiso kan, men iang patehng oh utungada resolution kei me sansal nan wiawihda, pwe kitail en kak tohtohla atail activity. Se pil pilahn Bible study, se pil pilahn sports, youth rally pahn patohtohla. Soahng tohto activity. Mie annual calendar youth. Oh, if it gets approved, then youth is gonna be much, much better. Dahme I men peki, you guys believe in what you're singing. Believe in what you're singing and act like you believe in what you're singing. Let me pray. Thank you, dear Heavenly Father, for what you've shown us today. We're so thankful for your Holy Spirit that has led us here and has allowed us to come together and praise your name. Father, we ask that you live in each one and every one of us. Help us to grow in your name and to be connected to you. Father, as we depart for our separate homes, we also ask for the blessing of your traveling mercy and protection. These things we pray together in Jesus' name. We all say, Amen. Kalahngan.